Ospitál iha Malázia haruka fila pasiente timoroan na'in-tolu, la'ós tanba parte ospitál lakohi fó tratamentu, maibé tanba pasiente sira-ne'e ninia kondisaun saúde rekupera uitoan ona. Ministra Saúde Elia Amaral informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 2 fulan Outubru, tinan 2024. Elia hato'o deklarasaun ida-ne'e liga ho pasiente timoroan na'in-tolu ne'ebé mak durante ne'e hala'o tratamentu iha rai-liur, horisehik loron 2 fulan Outubru ne'e, iha meiudia tuku 1 liu minutu 10 oras Timor-Leste, sira na'in-tolu fila hikas mai Timor-Leste, no pasiente na'in-tolu ne'e mai ho aviaun Aero Dili ne'ebé fasilita husi ospitál iha Malázia. Governante ne'e afirma, pasiente sira-ne'e fila tanba kondisaun saúde di'ak uitoan ona, no sira bele halo tratamentu kontinuasaun iha Timor. Ezemplu hanesan moras kankru iha estádiu ne'ebé mak determina ona nia bele halo tratamentu iha Timor, no apoiu medikamentu ne'ebé mak termina ona, signifika pasiente ne'e hein oras de'it ona. No Ministra Elia mós rejeita informasaun balun ne'ebé dehan ospitál iha Malázia haruka fila pasiente timoroan na'in-tolu ne'e tanba dívida millaun 20 ne'e to'o agora governu seidauk halo pagamentu ba ospitál sira husi nasaun Malázia, Singapura, inklui Indonézia. 2 milhões e tal tama ona. I ba iha pasiente sira ne'ebé maka hanoin katak atu haruka mai ne'e tanba sira kondisaun saúde, i doutór sira ne'ebá hatete katak ida ne'ebé maka presiza halo de'it maintenance ba iha Timor-Leste, to'o Hospital Santo Stefano. Husi 2021, pasiente iha, 2022 mós iha, i 23, i no mós 24. Depois ami informa fali. Se iha, tanba verifikasaun dadus, tanba ita haree relatóriu ne'ebé mak mai, ita presiza atu haree ba iha faturas. Terus kalau tanba faturas balu la hanesan ho relatóriu. Entaun presiza iha verifikasaun dadus iha, atu nune'e ita bele haree ba pagamentu tuirmai. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.